Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkkurbar, 18 tarík januwari 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. ASEAN foreign minister ókkolor mitin cúru Thailandot, ejendat asé Ruáingar toskara. Larái solodde zaga ókkolot átiyar doijjé dé dhaáiyor toitta gáñthi uggúa kobza goijjé hoi dabi militari ókkolor. Uttor Arkanot sófor gorí baade Japanor deputy foreign minister dol óiye Min Aung Hlaing loi. Kachin state-ore alok dec banaibár jomúri boyannoma 3 din mitinor baade. Bidecór hóboror surhí. Amerikare biccác gorí nofaré dé fúañijja buli hoiyé Turkiye. Hóboror kúlasa. Gelda hailla lóti Thailandot solodde dudinna ASEAN decór foreign minister mitinot Ruáingar mosálar babote mocora goríbar hotá ejendat asé buli hoiyé. ASEAN 10 decór bútore asé dé Bormaye nizor decór otóni koum Ruáinga ókkolore 21 sencurit duniyair muúntu jenosaid gorí házar házar Ruáinga mari félai, lak lak Ruáinga ókkolore decóttu niyolai di Bangladec fargarai ehónor thaimot hókkulunor tinaró dhoóñr insáni banawati mosibot toiyar goijjé. Bormar militari ókkolor jenosaidor zoriya Bangladecór sáhara luwa foijjé dé Ruáinga ókkolor bútottu kessú Ruáinga ókkolore gelde bosór Novemborot Bormat fargaraibár hotá accíl. Lekin Bormar hókumote Ruáinga ókkole dabi gorédde híin nomanonor zoriya ekzon Ruáingare yó fargarai nofaré. Bormar militari ókkolor zulumor zoriya lak lak Ruáinga ókkolottu nizor gór duar félai Bangladecót farag ói foijjé dé híinor mamela hál goríbolla gelda hailla Thailandor Chiang Mai cóorot óiye dé ASEAN decór foreign minister ókkolor mitinot mocora gorér buli hoiyé. Ruáingar mosálar babote mocora gorédde héçe bútore hás gorí Ruáinga ókkolore izzot hefazotir sáte Bangladecóttu Bormat wafes aníbar babote mocora goríbar hotá tarár ejendar hókkulor age asé buli yó hoiyé. Bormar militarir hókumote lamba thaim lóti plan gorí Arkanor otóni koum Ruáinga ókkolottu citizenship hári loi Ruáinga ókkolore taráttu mone hoódde héngorí zulum goijjíl híin ar gorí nofaré fán. Ruáinga ókkol Bangladecór kemottu wafes Bormat zaibar age Bormar hókumote hári loiyé dé Ruáinga ókkolor citizenship hók wafes dibo dé hían Borma cámil asé dé ASEAN dec ókkol beggúlunottu mili Bormar hókumotore saf di fakka gorá foribó buli Kutufalong kemottu Ruáinga ekzone hoiyé. Borma ASEAN decór membar ói baade yó Bormar homabadi koum Ruáinga ókkolore militariye jenosaid goijjé dé híinore bisaror tole aní muúntu ar endilla hórkot nogoríbo dé hían Bormaye fakka gorí nofaré dóile Bormare ASEAN decór bútottu niyolai donsa buli yó híbaye hoiyé. ASEAN decór foreign minister ókkolor mitinor baade niyolaibolla toiyar goijjé dé boyannoma mozin Ruáinga ókkolore Bangladecóttu Bormat wafes aníbar babote Bormar hókumote ham hoddúr nal goijjé híinore saibolla ASEAN dece ankorif aró uggúa thim Bormat defeçaibar asé buli foreign minister ókkolor boyannoma mozin zana giyé. Uttor Arkanor Busidong loi dé oinno oinno thon ókkolot gelde macor lóti Mok átiyar doijjé dé dhaáiyar dé Bormar militarir mazé larái solodde híba nothámai solodde macor cúrut Mok átiyar doijjé dé dhaái ókkole BGB-r gáñthi sárgot hámela gorí 13 zon BGB mari félai baade Bormar militari ókkole Mok átiyar doijjé dé dhaáiyore atongwadi tonzim hoi dhahái híbare hótom goríbolla operecon soladde híbat Mok átiyar doijjé dé dhaáiye yó fissá nohóri larái gorát asé. Mok átiyar doijjé dé dhaáiyar dé Bormar militarir mazé maramari solodde híbat Busidongot tará bom farattu 5000 mitar doin fuke asé dé átiyar doijjé dé dhaái Arkan Armir toitta gáñthi uggúa Bormar militariye kobza goijjé buli Bormar militari cif jenosaid goróiya Min Aung Hlaingor ofisottu hóbor niyolai hoiyé. Lekin arek dháhottu Bormar militari ókkole Arkan Armir gáñthi kobza goijjé hoódde hían noó buli Arkan Armir torfóttu hoiyé. Bormar militari ókkole Arkan Armir gáñthi uggúa kobza goijjé hoódde hían noó, ar gelde 16 tarikka militari adde Arkan Armir mazé honó maramari soille dé nái, yián Bormar militari ókkole misá kaháni banadde buli yó Arkan Armir hotá hoibar ejazot asé dé híbaye riportar ókkolore hoiyé. Bormar militari ókkole jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore nizor wotónottú Bangladec fargarai di túramura Ruáingga ókkol Uttor Arkanot táki giyé goi de hítarare hókumotor zimmadar ókkole kúla mela lorasora de ham horos gorí háito no der. Bormar militari ókkole Arkanot Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé de hín, oinno estet ókkolot insáni hók mari gorédde hínor hálot saásita goríbolla de dui decór taallukat baráibolla Japanor Deputy Foreign Minister gelde 14 tarikóttu 16 tarik fán Bormat sófor goijjé de híbat 15 tarikká Japanor Deputy Foreign Ministeror tim Mongdo zai elakar manúic loi dola ói hálot saásita goijjé buli hoiyé. Gelde 15 tarikká Japanor Deputy Foreign Ministry tim Mongdo sófor goijjé de híbat Mongdor uttoror Boli Bazaror Doinfara Bangladecóttu Ruáingga wafes Bormat aile thoitta rakíbolla hoi baindé de Sorfedde bilor kemp Cúdafara de Mongdor doine asé de Nolboinna zai elakar Ruáingga Mog adde Hindu ókkol loi dola ói hálot tahakik goijjé buli Mongdottu hoiyé. Japanor Deputy Foreign Minister Mongdor hálot saásita gorí baade 16 tarikká Bormar jenosaid goríya Min Aung Hlaing loi dua oinno minister ókkol loi mitin goijjé buli hoiyé. Arkanor zulumore tahakik goríbolla hoi Bormaye nize baze banaiyé de komisonore cúndor gorí tahakik goríbolla mouka di komison híbaye mocora de hínore hókumotore fúnibolla yó Japanor Deputy Foreign Ministere Bormar hókumotore aros goijjé. Arkanor hálot tahakik goríbolla hoi Bormaye nize kúde banaiyé de komison híbaye riport sóiyi gorí no niyalaibó de híyanolla Ruáingga ókkole inkar gorédde hínor fúañti fúañti dec bideci insáni hókor dhái ókkole yó komison híbare cúrur lóti inkar gorí aiyér. Bormar militari ókkole zuk zuk dóri zulum gorédde hínor hélaf larái gorí aiyédde Kecin ókkole Kecin estetore alok dec banaibólla Thailandor Chiang Mai townot 3 din fán mitin gorí baade akérittu jomhuri boyannoma niyolaiyé. Decór baáre adde decór bútore asé de Kecin ókkol, rosomit tonzim ókkol, dórmi sóddar ókkol mili Thailandot 12 tarikóttu 14 tarik fán mitin gorí baade Kecingore alok dec banaibar uore biyaggulun razi ói jomhuri boyannoma yián niyolaiyé de buli Kecin National Organizationor zimmadare hoiyé. Kecin estetore alok dec banaibar babote Kecingot asé de manúic loi adde taallukat goré de hókumotor zimmadar ókkol loi cántir sáte juaf tuare buli yó hoiyé. Kecin ókkole alok dec banaibar boyannoma niyolaiyé de híyanore hoijja hísafe no sai decitta ókkolor dabi fúnibolla hókumotore aros goijjé. Bidecór hóbor. Amerikaye Siriyar polisir uore ek sáte ek dhilla ek dhilla fáisala gorédde híyanolla Amerika ekkán biccác gorí no fare de dec buli Turkir ofisiyali hoiyé. Amerikaye atongwadi tonzim ókkolore modot gorí Turkir hélaf zaibolla tarare Siriyat doro gorí rakédde buli Turkir presidentor buddí doiya Yasin Aktiye yar bútore diyé de intarviu uggwát hoiyé. Turki adde Amerikar hókumotor mazé obuzabuzi adde mockilot ókkol soledde hín Amerikar alok alok hókumotor idara ókkolor bútore soledde mosala buli yó híbaye hoiyé. Hóbor furebar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. ASEAN foreign minister ókkolor mitin cúru Thailandot, ejendat asé Ruáingar toskara. Larái soledde zaga ókkolot átiyar dóijje de dhaáiyor toitta gáñthi uggúa kobza goijjé hoi dabi militari ókkolor. Uttor Arkanot sófor gorí baade Japanor Deputy Foreign Minister dol óiye Min Aung Hlaing loi. Kecin estetore alok dec banaibar jomhuri boyannoma 3 din mitinor baade. Amerikare biccác gorí no fare de fúañijja buli hoiyé Turkiye. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.